badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih sekitar referensi dari, Kak. Udah follow kita dan juga. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Bang Gultom Helapak, ya, untuk memberikan masukan, tanggapan, atau mungkin ada juga pertanyaan yang mau disampaikan. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Horas ma di hita saluhutna. Songon au pribadi, satolop do di amang Sibanalu nangkaning. Kebetulan au, makana hubaen Helapak Butar. Ba, mana tau Manalu Rumah Butar muse ra amang on. Horas ma, Amang. Horas, horas ma, Rumah Butar ketepatan. Ah, horas ma tuan. Horas, horas. Jadi, satolop do sude na didok ni amang on nangkaning, ima molo tulang rorobot sada do, na piga-piga marhahamaranggi tetap do sada tulang rorobotna. Alai molo tulang mangihut, 10 hali hita mangoli, boi 10 tulang mangihutta. I do na huboto. Jala partarida ni tulang mangihut on pe biasana memang di sada ulaon na pangolihon ni on ma. Antar songon pangoli nami ma na rehe i. Jadi ba tulang mangihut nami ba Sianturi ma. Ala i do tulang ni parnijabu. Ima gabe tulang mangihutna. Ba haduan, molo marulaon muse pangolihon anak, tulang ni rorobot ni gellengku, ba tulang ni omakna ma. Ai do turun ditorusi. Jadi molo na didokkon ni amang sinangkaning, molo boru ndang adong tulang rorobot na toho, alana baoa do na martulang rorobot. Ai alana hita sistem patriarki do hita. Antar songon i do na hurasa, molo di sada-sada ulaon, ndang hea dope memang jumpangku na gabe tulang ni parnijabu gabe tulang rorobot. Molo di daerah nami, di daerah Kandis Duri. Mauliate ma. Terima kasih untuk masukannya, Amang Gultom. Berikutnya kita berikan waktu untuk Amang Aviola BPJS 22 untuk memberikan tanggapan atau masukan juga mengenai tema ini, Amang. Mauliate ito, dilehon hamu partingkian tu au. Jadi molo songon au do, sarupa do, satolop do au dohot lae Simanalu. Ai ndang mungkin gabe hami, contoh hami ualu na martinodohon, ndang mungkin gabe 10, gabe ualu tulang rorobot nami, tetap do sada. Jadi molo songon tulang mangihut i memang, molo na huantusi da di bona pasogit i, molo pangoli anak iba, na manguluhon i manang na mangundang i, na mangontang i, hulahula niba i do. Alana tulangna do i. Terjadi ma i ala di pangarantoan, ala molo mangalului tulang rorobot, mangalului horongna, dibaen ma i tulang rorobot i gabe sian tulang parnijabu. I do mambaen gabe beda-beda versi, molo na huantusi gabe beda versi pandohan. Sebenarna kan molo di ulaon saur ma, aha i, tulang mangihut, hape di tulang mangihut on marujung ngolu natoras niba ndang dohot i. Tong do ingkon tulang rorobot i na dohot, na tapi holan horas jala gabe. Nah, tarsongon i ma jo na huantusi, jala satolop do au dohot lae Simanalu. Mauliate. Oke, terima kasih untuk Amang Aviola ya. Oke, Amang Putra Silsa Gelora. Ada mungkin lagi pertanyaan Amang mengenai tulang rorobot dan mangihuthon ini, atau mungkin ada pendapat lain dari Amang sendiri? Oke, sebelum ke Amang Putra, kita sapa dulu peserta kita ya. Amang, apa ini? Amang PLAS. Halo, selamat sore, Amang. Selamat sore, Ito. Iya. Kita sapa juga di sebelah kanan ada Amang Gebi Silaban, ya. Terima kasih, Amang, sudah mau hadir di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, berikutnya adakah tanggapan atau masukan dari Amang PLAS untuk menanggapi tema atau pertanyaan yang di atas, Amang, mengenai tulang rorobot dan tulang mangihut. Menurut pendapatnya Amang, pasti kan pendapat kita berbeda-beda ya. Suandi, Suandi. Ya, udi si dos. Amang PLAS. PLAS. Oke, kalau tidak ada, biar kita kasih mic-nya ke Amang Gebi Silaban. Ada mungkin tanggapan atau masukan dari Amang Gebi? Mauliate ma dipasahat host tu niba. Salam parhorasan ma hita na adong di Komal on. Salam sore. Salam parhorasan ma. I raja i. Horas, horas, Amang. Horas, horas namu. Mauliate ma. Molo songon tanggapanku tarsingot tulang rorobot, pas do songon pandok ni Amang Simanalu, Amang, aha do, peserta na adong, Amang Gultom. Amang Gultom, olo. Iya. Au pe, nunga pangolihon anak au dohot pamulihon boru. Nata pe boru ni hahangku dohot anak ni hahangku. Tulang rorobot. Marulaon ma pangolihon anak au di Tano Jawa. Tulang rorobot hubuat ma i sian tulang ni inongku. Memang i do na marlaku di hatiha i di huta i. Tulang mangihut ma i sian angkang borungku. I ma tulang mangihut. Tong songon i nang marulaon au di Bagan Batu, pangumulihon boru ni hahangku. Tulang rorobot sian inongku do tong. Jala tulang mangihut sian angkang borungku ma i. Alai molo songon hami daerah Pulau Jawa, santabi di hita na adong di Komal on, molo hami na di Pulau Jawa, memang dijou hami tulang rorobot sian parsonduk bolon ma. Mungkin adong alasanna na jolo, mungkin adong alasanna na jolo. Ndang sai sude be adong situan na torop manang hulahulanta na adong di tano parserahan. I ma sada poin molo menurut penilaianku. Poin yang kedua, mungkin ndang hita ingot be ise do tulang ni inongta. Na patoluhon, kemungkinan besar ndang dipados di dia do panjouon ni boru suhut, boru siabolonan. Molo menurut perhitunganku, molo menurut na hupelajari, ai hampir satarap do i panjouon ni hulahula sahat tu pamoruon manang boru siabolonan. Hira songon i ma amang, amanta raja dohot inang soripada na adong di Komal on. Mauliate ma. Oke, terima kasih untuk Amang. Mauliate tulang, mauliate tulang. Oke, berikutnya kita sapa Amang Rajes Vijay. Halo, selamat sore. Horas, Amang. Halo, horas, selamat sore. Horas. Oke, berikutnya, bagaimana Amang PL? Masih adakah di layar? Hera na so tarida do amang on, na laho do mungkin tu belakang ate. Oke, tasapa ma jo, tasapa. Talean ma jo mic tu partingkian ni Amang Rajes, mungkin ada tanggapan menambahi lagi, Amang, mengenai tulang rorobot dan tulang mangihut ini, menurut sepengetahuannya Amang atau pendapatnya Amang, ya. Waktu dan tempat Amang kita persilahkan. Oke, horas. Au nunga marteping nangkin sian toru. Satolop ma dohot na di rumah on. Bahwa tulang na robot sian tulang ni oma. Molo na tarjou i konsep ni parjambaran manang manjou angka raja ni hulahula, ndang adong tarjou isi tulang mangihut, alai tulang na robot adong. I ma topik untuk saonari. Jadi, molo tulang na robot memang adong do tong perdebatan i, songon hubege nangkin do amang na sadokan molo di Jawa inna. Tung di dia pe molo panjouon i, molo na so dapot pe halakna, Molo na pantas sijouhonon i ma jouonta. Tarsongon i ma hira pendapat sian au. Oke, kembali ke host. Oke, terima kasih untuk Amang Rajes ya. Oke, berikutnya kita berikan dulu waktu untuk Amang Putra Silsa Gelora untuk memberikan pendapat atau mungkin bagaimana, Mang, menurut Amang? Sudah setujukah Amang atau masih ada lagi yang kurang cocok mungkin? Biar kita bahas lagi, Amang. Iya, mauliate ma. Songon i, ba ndang boi dope mangalean pendapat, cuman menanggapi sian pernyataan ni halak amang sasude. Jala untuk bicara host, cocok enggaknya, kita kesampingkan itu dulu. Oke, siap. Jadi molo songon au mangkatai songon on, mengambil dos ni roha. Jala adong do songon on, songon pamingkirion di au. Asa dipungka angka ompunta sijolojolo tubu pe adat i, sude adat i adong filosofina. Ndang ujuk-ujuk, oh, asal bae, daong. Semua itu punya filosofi. Jala adong do na hea hubege hami na mandokkon, jongjong adat i ndang sitabaon, peak ndang sigulingkonon. Na marlapatan, santabi ma, ndang na pala na manggurui hami di angka amanta raja dison, na marlaning-laning do hita. Na marlapatan disi di pandohan i, adat i unang moger-oger. Hot ma di hahotanna, peak ma di hapeahanna. Jadi molo hupatangi hami nangkin songon na mananggapi, songon pandok ni halak amang si Gebi nangkin, Silaban, horas ma di raja i, kebetulan na mangalap au, na manghualap boru Nababan. Horas ma di raja i. Horas ma di amanguda i. Marga Sihaloho do au, marga Sihaloho do au. Na hualap do boru Nababan, raja nami. Molo hudokkon amanguda i, ndang pola perdebaton i, berarti na manubuhon au boru Nababan. Mauliate. Oke, oke, ma. Songon naung diulahon di Tano Jawa dohot di Bagan Batu, tulang rorobot dibuat sian tulang na martubuhon hita. Dung di Jawa dibuat sian na nioli. Ison pe nga terjadi perbedaan. Alai perbedaan i pe sude asa denggan ulaon, i do tujuanna. Tidak lain dari situ. Cuman songon nangkin on de, ompunta na jolo mambaen adat i, semua punya filosofi. Jadi songon au, ndang hupermasalahon i, na sian tulang ni pangintubunta pe, manang tulang sian na niolinta pe, ndang gabe permasalahan di au i, di pambuatanna. Alana iba naeng sipangihut do di ulaon ni halak Batak. Cuman na gabe bimbang do, boasa adat i, apalagi tulang rorobot on adong dua versi. I do asa pinangido nangkin, rap hita mangkatahon, rap hita mendiskusihon dengan memakai logika, filosofi. Jadi molo songon au memang lebih condong do tulang rorobot i sian tulang ni na nioli. Lebih condong do au tulang rorobot dibuat sian tulang na nioli. Alasanna, kita berangkat parjolo sian bahasa. Tulang na robot. Tulang na robot. Molo songon au mangalapati, santabi, molo tung pe annon sala pangalapati on, boi ma dipatingko sala amanta raja dison. Tulang na robot. Na robot ni ari. I ma songon pangalapationku. Tulang na robot, bot ni ari. Binsar mata ni ari, nangkok mata ni ari, sahat mata ni ari, bot ari. I ma molo partingkian di hita halak Batak. Jadi, molo pandok ni halak amang si Manalu nangkin, molo songon au mangalapati, berarti tubu pe hita Nunga be martulang rorobot. Jadi molo tubu hita, molo tubu hita, boi ma on dibatakhon partingkianna binsar dope. Tubu hita binsar ma huasiangan on. Dung magodang hita, magodang, digoari ma on di partingkian ni halak Batak tangkok. Dung marumah tangga hita, nah, digoari ma, olo marumah tangga hita, berarti nga natuatua hita, ngabot be ari. I ma molo songon pangalapation di au. Jadi nipadomu, tulang na robot i, molo tubu hita, binsar hita nga tor martulang robot, molo songon menuruthu amang, hurang masuk dope, hurang masuk. Jadi molo bahasa nangkin, ndang mungkin beda tulang robotta, ualu hita naeng tubu natuatua i, ndang mungkin beda-beda tulang robot. Ya, molo songon au bisa jadi beda, alani aha, pangalapatta pe nga beda-beda. Hulahulanta pe nga beda-beda. I ma na pertama nanggapi, paduahon tarsongon on, na pake muse. I do nangkin na sidok hami nangkin, jongjong adat i ndang sitabaon, peak ndang sigulinghonon. Unang mogar-ogar. Ai marmuka parumatanggaon na baru ma hita. Tangiang nasa hulahulanta dohot situa na torop, ingkon do gabe maranak marboru, jala dongan ma saur matua i tutu. I tangiang pangidoan ma i. Alai fakta di na mangolu on, adong do na hurang marnasib, ndang martubu-tubuan. Adong do na hurang marnasib, holan boru. Adong do holan anak. I fakta di parngoluon on do i. Oke ma, sepakat ma hita, tulang rorobot i dibuat sian tulang pangintubu. Pertanyaanna saonari, boha ma molo holan boru tubunta? Otomatis, molo nga disepakati nangkin di adat Batak, tulang rorobot harus diambil dari tulang pangintubu. Berarti molo holan boru ma tubunta, berarti tulang ni inanta on, tulang na itauli on, ndang targora be andigan gabe tulang rorobot. Hape, songon na tusi hami, panggoraon hulahula mamungka ma sian hita sampe bona nari lima. Hulahula, tulang, bona tulang, bona nari, tulang rorobot. Ndang adong tulang mangihut. Jadi boi dohonon, tulang mangihut on hera dua tolu periode belakangan on do muncul on. Ala masih timbul tulang mangihut on. Baen terjadi nangkin polemik on, perbedaan-perbedaan. Gabe digoari ma tulang mangihut ma tulang inanta. Boasa didokkon tulang mangihut? Ala mangihuthon hulahula. Lah, sebenarnya sama. Boasa ingkon tulang na mangihut, tulang rorobot, hape i pe mangihuthon tulangta do i. Sama-sama mangihuthon do kosakata i. Adong do deba hubege songon on. Alana isi do terakhir hubungan darah. Hubungan darah, tulang na mate i, i ma terakhir hubungan darah na huhita inna. Jadi songon au, hupilah do muse on, hupilahku songon on amang. Molo di ulaon, baik di ulaon na sarimatua, na mate mangkar. Ndang hea na hea nitangihon ma sahat panggoraon tu bona tulang dohot bona nari, ndang igora be on. Panggoraon disi holan hulahula, tulang, tulang rorobot. Na tolu on do targora. I ma na sering digorahon molo songon ulaon mangido tangiang ma. Hulahula, tulang, tulang rorobot. Molo hita sepakati ma nangkin tulang na robot i, tulang ni omakta, berarti on setaraf dohot bona tulangta. Setara do on, sejajar tingkatanna. Boasa tulang rorobot dijou, bona tulang ndang dijou? Hape setara do on aslinya, molo ibuat sian tulang ni omakta, tulang rorobot i. Jadi ison do na pinangido di halak amang na adong di Komal on, hami sandiri na mangido paniroion do, asa boi ke depanna Asi ro ni Tuhan pasupasu angka na itatai, dos pe marhite angka mesoson. Boi lam tu ulina hu joloan ni ari adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Tarsongon i ma boi mananggapi di hamu angka amanta raja. Mauliate ma, host. Hai teman-teman Ellatour Batak Unik di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.